iphumelele injongo yami yokuzapha okokoko sibonisa abantu sibaxelela ngenjongo zethu zoba lapha eKapa. Babonakalisile ukuchulumanca novuya, abanye bevuyela uqala ubona ikumkani yabo, abanye bevuya kuba ndizi lapha eKapa, kubaluleke le nto ndize kuyo. Abantu baphumile abakwaziyo ukuba khona. Eyona nto ibinhle kakhulu ibi-road show apho ukumkani ebekwazi ukufika athethe nabantu bakhe babe bemamkela. Ukumkani uzolonke ubone uba makawuzise ngokunokwakhe umyalezo afuna ukudlulisa ebantwini bakhe. Into esenza ubana sibe lapho ukuzothi kubantu bakuthi ibuyambo bakhumbule ukubana sivelaphi. Ikumkani ithethile kakuhle ibakhumbuza ngezinto. Ndihlaziyeke kakhulu emandleni ngoba kuyinto esoloko ndiyithetha yokugcinwa kwamasiko. Ndiyabulela kakhulu kukumkani for having such an initiative yokuba ikwazi ukudibanisa abantu abatsha, dibanisa abantu abadala, ifundise kabanzi ngobuni bethu, ubuXhosa bethu nangemvelaphi yethu. Siyafunda lukhulu silulutsha nangakumbi ngoba sifunda ngamasiko wethu, sifunda ngemvelaphi yethu into bathina singamaXhosa sisukaphi nezinto kumele zenzeke kwaXhosa. Apha ndingekho right kodwa ndaqonda ukuba ndinawungezi kodwa ngoku umphefumlo wam wonwabile ingaske kungabi kudala niphinde nibe lapha. Sizavuya kakhulu and sifunde kulukhulu ke sithi siyabulela kumkani wethu, siyavuya noXhosa Carnival esifike sayibona ke besiqala ukuyibona singavanye ngabanye ke apha eCape Town. Iyona nto iyenza kum kakhulu engqondweni ngamazwi enkosi konke bethethwa ngayo pha. Endikucebisayo ebantwini ukuba senze izinto ezizawusenza sibe nobuntu khona ukuze ilizwe sikulo ziphuhle. Ukuze ke sibe nobuntu kuyafuneka into yoba sihloniphe amasiko, sihloniphe izithethe, silulamele iilwimi zethu, indlela esizithetha ngayo neenkolo esikholelwa kuzo. Inhliziyo imhlophe yenzeke yonke into ebendiyinqwenela. Ndonele mna ngendlela ekwenzeke ngayo siqala.